Davide, dai. Dai, Davide. Dai, Giovanni, dai. Dai. Gillo! Dai, Tommy! Dai! Dai! Dai, ragazzi! Dai, Gillo! Dai, capo, dai. Dai, Ricky! Dai, Ricky! No! No, no, io devo andare a stanza. Dai, Kate! Superiori, non ti neanche niente. Dai, Marco!